yeah. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success. Halo teman-teman, kembali lagi bersama channel gua di sini ya, tentunya di channel Roni Saputra. Oke, di video kali ini gua mau nerusin project Kawasaki Ninja SSR yang kemarin itu ya, itu motor Kawasaki Ninja SSR warna hijau itu. Jadi di video kali ini gua mau ngerakit lagi karena udah lama benar gua nggak bikin video ya. Maaf banget karena gua lagi sibuk kerja, jadi gua nggak sempat bikin video. Kira-kira ini udah 3 bulanan ya gua vakum nggak bikin video lagi, dan akhirnya pada hari Sabtu ini gua mau bikin video lagi tentang restorasi motor Kawasaki Ninja SSR warna hijau ini ya. Jadi ini peleknya juga udah gua ganti nih ya. Di bagian pelek ini udah gua ganti, ini gear juga lepas nih kemarin karena gua pakai, ini sudah goyang-goyang semua. Jadi untuk tangki juga, ini tangkinya udah gua repaint, gua airbrush, ini poles lagi, poleskan lagi aja ya. Untuk di bagian segitiga ini udah diganti segitiganya, kemarin kan kita pakai SPS, jadi ini udah kita ganti lagi dengan S26 Sonic. Dan di sini project Ninja RR New juga yang kemarin kita bolongin itu rangkanya, dan di sini spidolnya juga udah gue pasang ya. Jadi di sini pakai spidol kusu. Oke, lanjut ke bodi belakang ini untuk motor Ninja SSR nya ini gua udah airbrush juga. Jadi ini gua pakai bahan ABS semua ya. Ini untuk bodi belakang, jadi bodi belakang ini ABS langsung gua cat kemarin ke toko catnya. Nah kira-kira begini untuk bodi belakangnya, dan untuk bodi bagian depannya gini nih, untuk bodi SSR fairingnya. Jadi untuk di fairing ini gua pakai bahannya ini ABS semua. Jadi di sini fairing juga gua pakai ABS. Oke, langsung saja kita keluarin motornya satu persatu. Nanti kita record di luar aja. Semoga aja cuacanya bagus, jadi kita rekam di luar aja. Kita keluarin juga ninjanya. Oke teman-teman, ikutin terus videonya sampai akhir ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Sana pedokin situ loh, ke sana dipedok, dimasuk gigi biar tempel di dinding. Oke teman-teman, karena cuacanya kurang mendukung ya, ini aduh anginnya udah deras banget, jadi kita pending dulu cara pemasangan bodinya. Jadi kini motornya ini kita bawa masuk dulu lagi ya, kita masukin dulu, jadi kita record di dalam aja. Ini udah mulai rintik-rintik, hujannya udah turun. Oke, kita masukin aja dulu, jadi nanti kita recordnya di dalam aja. Ikutin terus videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe nya. Thank you. Yeah, let's go.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me. Smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking in my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hearing me laugh, all the crowds repping the sound. I'm hitting the ground, running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Oke bos, jadi gini ya, karena gua pakai fairing ori yang ABS, jadi terpaksa kita las di bagian bracketnya ini. Jadi ini untuk bagian bracketnya ini kita nambah lagi di sini ya. Nah, untuk kalian yang mau beli fairing SSR yang fiber itu kalian nggak perlu ngelas lagi. Nanti kalian dikasih bracket langsung ke bagian rangka. Oke, kita kencengin dulu bautnya. Jadi kalau buat keceperannya itu kalian sendiri nyesuaiinnya, mau di kebawain atau ke atasin bodinya itu bisa disetel ya. Oke teman-teman, kira-kira begini ya penampilannya. Jadi ini gua 3 jari dari ban untuk fairingnya. Untuk di bagian bodi belakangnya kira-kira begini nih. Oh iya, ini untuk joknya nih lupa kita pasang. Jadi kita pasang dulu joknya. Oke teman-teman, buat kalian yang udah nonton video ini jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya ya. Thank you.